Siemanko, siemandero, ja jest Znanek, kanał Ciupiemy po naszemu, jak dobrze wiecie, i zaczynamy dzisiaj od Fortnite'a. Jakoś tak mi naciągło na to, żeby pograć, także raczej solo. Wątpię, że ktoś będzie miał ochotę zagrać. Dobra, to mamy. Jeszcze zobaczę tu jedną rzecz. Okej, dobra, wszystko pasuje. Jedynie co, to możemy sobie troszeczkę przejść na ta kamerka. O! No i wszystko pasuje. Dobra. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. O, de Adamek, siemka, witam cię, cześć. Cześć. Okej, no to gromy. Zaczynamy. Jakby coś tak przypadkiem strumyk wybiło, czy coś tam nie przejmujcie, odświeżajcie strona, bo kilka minut i coś zaczyna nadawać. Po prostu od pewnego czasu mam jakieś problemy z nadawaniem, o. Nie wiem, czego to jest wina. Czy to OBS jest przeciążone, czy coś, no ale jakoś dawamy rady. Dobra. Mało poprawka słówek. Dobra, lecimy. Widzę, że tam już jedni też ten sam plan. Chcieli zaliczyć co ja. Mam nadzieję, że tu... Kuźwa, ty gnoju. O, ty gnoju szpetny. Dobra. Pierwsza jako taką broń mamy. Teraz się nią przełącza. Spadamy do lasu. Okej, dobra. Jako taką broń mamy. A drzewa sobie pozbieramy.
Cisnemy dalej. A, tu nic nie ma. Kurde, teraz na innych słuchawkach to zaraz się lepiej słyszy. O fuck. O, jako z ziemianka, zobacz. Nic tu nie ma. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Widzę, że już ktoś tu był. O, wszystko opróżnił, no dobra. Okej, dobra. O fuck, o fuck. Kurna. Niepotrzebnie, że się tam cis. Niepotrzebnie. Statystyki rozgrywki, super. Dobra. Powrót do lobby. Ohoho, dobra. Siemanko, siemanko. A, lecisz spać, spoko, spoko. Zatrzymaj się. Wyśpij się tam. Ja akurat na noc mam, to nie pójdę spać. Cześć Filip, cześć. Cześć, witam. Co tam?
A, spoko. Co, też idziesz do roboty? Tak, jo? Tak stwierdził Poglem, co trała Fortnite'a. Dobra. Kaj tu się kurde wpieprzyć. Dobra, to lecimy sobie na miejsce. Kurde, ci powiem, te nocki, no. Dopiero pierwsza, ale już mnie wykańcza. O, jak fajnie. Dobra, już coś mamy. Coś mamy takiego. A, to Filip ci powiem, z takimi rzeczami to jest potem ciężko. Ciężko, żeby... O, limit osiągnie, dobra. Jest ciężko, wiem jak umie. Się tak strasznie plują o to... Znaczy plują. To bych musiał chodzić soboty i niedzielę, żeby na cały czas na rano robić, nie? A mi się takie rzeczy nie podobają. O fuck, ale daleko. Dobra, no nic. Aha, aha, no to fajnie, jak ten. No widzisz, u mnie takiego luzu nie ma. Ale i tak zmienią ta firma. Także... Także się nie przejmuję. A zresztą wcześniej Tyżek się tym nie przejmował. Ja nie muszę na rano pracować. Chociaż lepiej było, no ale robota mam taką, że i tak się muszę wyspać po pracy.
Siemka, siemka Adam, witam cię. Cześć. Dobra. Chyba żadnego nie ma. Tak. Siemka, siemka. Siemek. A, poranne. No, ja tak zawsze. Kurde. Ale się wystraszyłem. Co za gnój. Oj, oj, oj. Rafał, siemanko, dawno cię nie było. Witam, witam. Dobra, jedziemy z tym koksem dalej. Co tam, Rafał, u ciebie słychać? Fuck, nic tu nie ma. Znaczy, przerzuciłeś się, no, mamy papierosa, no, to korzystam. To korzystam, wiesz? Ale że kto uwalił, ja pierdzielę.
Może coś, coś zostawił, o. Coś zostawił. Pukawka zostawił następną. I następną, proszę bardzo. O, i proszę bardzo. Także broni nam nie powinno chyba zabraknąć. Dobra. Jak to się skradało? Dobra, słyszę ta strefa. Się budują. Ciekawe, czy mi się uda. Jak nie masz chęci? Kurde. No co prawda to troszeczkę... to najlepiej Spaja na początku oglądać i... Aha. Okej. Zobaczyć, czy oni się tam uspokoili. Czy nie widać kogoś? Żeby po prostu bez sensu nie dostać pieprz. O, popatrz. No, dobra. Urwało się wszystko. Teraz nawet strefa mnie goni. Teraz się mało co liczy.
Biegiem szybko do strefy. Kurna, nie wiem co jest grane, czy to jest wina OBS-u, czy co, że mi tak się... Takie odpały się robią. Nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia. Mamy jakieś 2 minutki. Tu nikogo nie było. Dobra. Jak mamy tyle czasu, to dobrze by było pomyśleć, jak to obejść. Strefa jest tam daleko. No nie powiem, dużo mi nie zostało. Dużo mi czasu nie zostało. O. O. Czekaj. To wezmę na to. Proszę. Co jeszcze możemy wziąć? O. Dobra. Dobra, niech tak będzie. Mam nadzieję, że oni już są w strefie. Chyba się ktoś naparzył. Normalnie mam straszną ochotę jakaś się skampić. Może będziecie świadkami przełomu. Pozostało 7. O. Nie, aha. Strefa jest dotąd. O, proszę. O, gdzie?
Jak się to kucało? A tam się buduje. Kurna, jak się tu kucało, na którym klawiszu? Na którym się przeładowuje? A, dziękuję. Radziłek swoja pozycja. Kurna, nie zostało za dużo czasu. Kurna! Chciałem go tak zaskoczyć. O. Trzecie miejsce, no. Ale to i tak dobrze. Ciekawe, kto z nich wygrał. O, skubany. Skubany, no. No, podium jest. Trzecie miejsce, podium. Nie wiem, jakieś fanfary będą albo coś? Może zmienimy tryb na oddział.
Może spróbujemy, może to jakoś tam lepiej nam pójdzie. Ale fajnie się grało, kurde, już tak mnie to... No możesz zagrać, możemy se pyknąć. No czekaj. Kurde, jak tyś miał? A, za 15 minut. Dobra. Ohoho. Jakoś dzisiaj, kurde, cuby nie lecą. Stali widzowie są, nowi nie przybywają. Nie wiem. Kurde, no nie ma nic. Chyba idziemy dalej na solo. O, bo już myślałem, że się coś zepsuło. Ohoho. Ciekawe, jak nam pójdzie teraz. Kaj tu się, kurna, ustawić. Przytykaj.
Dobra, lecimy. Wow, to już ładnie łoto z karabinu. Ale czy na tamta wyspa idzie się wbić? Dobra, no. Super. Fajnie zrobiłeś? Fajnie. O Boże. Ale to uwalił teraz. Teraz to było nieprzemyślane. O, dziękuję za subskrypcję. Dziękuję bardzo. Rafał, i co? Co, możesz grać? Nic nie pisze, dobra. Jeszcze raz co zagram, poczekam potem na niego. Dobra, trzeba czekać. Aha, już jest... Fuck. To teraz musisz poczekać. To zrób impreza i mnie zaproś do imprezy. Dobra? To sobie pogadamy. No to czekam, to poślij zaproszenia i zaraz gramy. Pójdź wakaj tu skoczyć. No, tak to jest.
O ty świnio parszywo. Dobra. Już mamy. Tak, skubany przyleciał. O, daleko. Dobra, biegniemy do tej strefy. Dalej biegnemy do strefy. Co ty, ciulu, myślałeś, że jesteś głupi?
Fajnie. Kwaśne deszcze nas dogoniły. Szukamy potencjalnych ofiar. Na razie nikogo nie widzę. Wejdźmy tutaj do tego. Dobra, będzie trzeba lecieć dalej. O, ale mi zawalił. Nieźle.
Hmm. Wiem, że strefa. Kurde. No i zginę. No i zginę, no. Oj, oj, oj. Kurna. Oni się te świnie budowali. Ci się pobudowali, ja pierdzielę. Okej. Czekaj. No cześć, Janek. No cześć, cześć, witam cię. Słyszysz mnie? No słyszę. No to chodź. To co, gromę ja? No bo się ładuje to chwila. Aha. Siemanko Tomek, co tak późno? Ohoho. Doszło ci zaproszenie? Nie doszło. O, mam, dobra, okej. Jest. I co, wbijasz? No już. O, jestem.
Dobra, czekaj, jeszcze zobaczę, może kogoś pójdzie zaprosić. No to czekamy, Tomek, czekamy. To dobi i czekamy. Tak, co powiesz? Ciekawego? Co tam słychać? Po staremu wszystko. Dawno nie grałem, nie? Kiedy ostatni raz to w Battlefielda chyba. No. Teraz te Gran Turismo. Wcześniej Call of Duty było. A to ja tego nie mam. A to starczy od czasu do czasu napisać, wiesz? No to się zawsze jakiegoś Fortnite'a zagra. Jak za darmo to mogę grać. No. Bo tak to z tych gier, co tak na live'ach się gra, z tego co widzę, no to tylko tego Battlefielda mam. Co, czekamy jeszcze na kogoś, czy... Tomek, wiesz, Tomek wpadnie, czekamy na niego. Siema, siema. Siemanko, cześć. Siema, siema. Co tam chłopaki już włączyłem, odpaliłem, zaraz będę, powinien być już. No spoko. A to teraz jak gramy te oddziały, tak? Teraz będziemy grać. No? O. Teraz będzie trzech, to dobierze nam jeszcze jednego, czy będziemy grać w trzech w drużynie? Dobierze nam jednego, bo to we czterech. Czekaj, już. Ksawery, chciałbyś z nami Proszę, grać. przyjmuję. No możemy zagrać. Weź ty z łobuzie. Odebrałem. Ratowanie świata. A teraz ty, a co wy macie, ratowanie świata, czy ten Battle Royale? No ten Battle Royale. No. Tak. To powinien być już, nie? Jestem? Nie mam, nie? A przez zaproszenie wszedłeś? Czekaj, jeszcze raz przyjmę to zaproszenie może. O, Jesteś. Jestem, no dobra. Czekaj, Okej, no. no. Ale mi tam Black Opsa nasuwa, nie? No, Co, chciałem chłopaki? tam zaskoczyć do niego na chwilę, ale widzisz tu, że jak się z piernikiem umówił, to nie zostawia go. No. A ja tak patrzę we dwóch, mówię, kurwa, dobra, to wbijam, chociaż No to mi się nie chce. mogłeś wcześniej wbić. Co? Nie siedziałem, No. wiesz? Dopiero co przyszedłem, byłem jeść, kolację, się już A jak wykąpać, tutaj było? przebrać. Bo No. ja tutaj ostatni raz grałem, jak tutaj nie było jeszcze tych pieniędzy. Można coś kupować, to jak się zdobywa te pieniądze? Trzeba kupić, czy No, jakoś no. przy grze się zdobywa? A to nie wiem, to mnie teraz zaskoczył. Nawet nie wiem, o jakie pieniądze chodzi. Bo tu jest tu A sklep jeszcze? z przedmiotami. I tu można kupić jakieś ubrania, jakieś lotnie. Ty, a wszyscy są oprócz ciebie na nek, nie? Mhm. Już zaraz, Ja tak zaraz mam będę. sam. Mhm. O, Adamek dołączył. No to fajnie. No. Czekaj, go zaprosimy do imprezy. To mi wołajcie, jak cię coś będzie działo. Mhm. Czekaj, jaka on jest.
Pup. No, wczytywanie, dobra. O. Au. Dobra, git. Przynajmniej jesteśmy w czterech, to luz. No. Nanek widzę cię. Spoko. Tam Jeszcze sobie nigdy nie robię. wygrałem. Ja też Teraz w sumie. na drugim miejscu byłem. O to i tak ładnie. No to ładnie. Nie, ja to tu drugi raz, trzeci raz może w to gram teraz. Siema, siema, cześć, Siema. cześć. Gdzie Dobra. wyskakujemy? Od razu teraz, czy gdzieś później dalej? No wybierzcie sobie jakiś teren i to jest obojętnie, ktoś tam jak rządzi. Kto dłużej gra. Nie wiem. To ja lecę za nami. Aha. Dobra, ja ci powiem, ostatnio mi się szczęście tu w lesie. F2. To zaznacz. Skoczyliście? Nie, nie, nie. A, tam, nie. O, Tam jest, No. aha, dobra. To tak jak będziemy najbliżej tego, tak w prostej linii to zaskoczymy. Dobra, No myślę, No, że, to myślę, teraz że już, teraz, nie? no. teraz. I odskaczę. Da. Nie wiem, jak żeście obserwowali, to wleciał jak na ten budynek. Do tego budynku wziął jak Cezaro broń. I gościu tam no przy dobrze. choince był, nie? I do mnie chciał podlecieć. A ja potem żywopłocie biegał i go ładnie trafiłem. A, chyba nie ma nikogo, to dobrze. No to jak ten, to zbierać wszystko, Dobra. co macie. Jo. O fuck, pusto. Znaczy pusto. Jeden taki głupi pistolet. Karabin, znaczy się. Aha. Ale tutaj pustki straszne to. Jak się włącza tą mapę? Na ten touchpadzie. Z tym. No. To straszne te pustki tutaj, Nanek. Lasek fajny, ale pusto. Tam jest jakiś domek, tam prosto. No tu w tych jak... O, chodź tu. Chodźcie tu, jak ktoś nic nie ma. To tu jest szczerba. No. Lecę. Albo chyba, że ktoś tam jeszcze. Dobra, to Wiesz. Adamek. Tutaj po tych rogach poglądajcie. Czekaj, tu coś jeszcze powinno być na tym rogu. Nie, tu ktoś wyzbierał. A tutaj? Czekaj. Nie, tu też. Taka skrzynka tylko. No taki labirynt w sumie to tak wiesz. Biegnie tu jeden. Obok mnie. Ta? Obok Dobra, kogo? dobra. A ja z młotkiem, kurwa. To się schowaj. No to ja mam dwa pistolety. Powiedz na kompasie podaj może. Będzie wiadomo, zawsze w tym kierunku mamy iść. A ja jestem obok was. No. Jest ktoś bez broni, czy wszyscy mają? Ja jestem bez. Czekaj, to chodź To. tu przy... To nie Na ma. N chodź. No. A N. N. A N. Ny. Dobra, idę. Nie jak Natalia. Jestem. O, danke. Dobra. Kurwa, opty. Dobra. Przynajmniej takie Uzi, kurwa, zawsze coś. Zawsze coś, tak jest. Czekaj. No to zaznacz może dobrze jakiś cel znowu. To nie będziemy się gubić, zawsze będziemy jakoś w kierunku dobrym wszyscy szli, nie? No ale nie wiem, kaj będzie ten. Ta strefa, może tu w tym miasteczku Krzyżyk, gdzie będzie. idzie? Aha, No, ta już jest tam, no już jest zaznaczona. Tu trzeba zapierdalać do przodu, tak i tak. No ale tutaj już Nie? po bokach patrzcie za tym. Na pewno by się opłacało jakieś drzewo zdobyć. Tam idzie te Ta budynki. minuta to jest do końca. Ta minuta to jest do końca tego, aż się strefa zacznie pomniejszać. Dobra, wziąłem se. No. Apteczka jak coś, to najwyżej komuś Mało da. czasu w sumie, nie?
W sumie mało czasu. Janek, No właśnie mała, tu daleko. chodź. Czekaj. O, tam biegnie 3. Tylko buduję. U was? U was? Dobra. Janek, Ja idziesz? biegnę, lecę. Widzisz, ja to kurwa cię pilnuję. Dawajcie, masz pół minuty. Tam jest 3, jak się buduje. Na dole tam. A jutro panowie byście zagrali Okej. Fortnite? No, no. Ja mogę w sumie. Spoko. Się umówmy tylko na jakąś... Ej, dobra, skaczę tam. Jedę tu może wyżej. No, jest No, jestem. O fuck! Chodźcie do tyłu. No. Aj. Lubiliście tam kogoś? Kurwisko małe. A ja już nie mam amunicji, dobra, idę. Pierdalam. Aj, Dobra, uciekaj. Chodź tutaj do mnie. Kurna. Dobra, uciekajcie. Dawaj. A, za Dobra. Stój. Uciekaj. Kurwa, co? Nie. Aaa, jak oni to zrobili? A nie miałem nie. Tam trafiali, nie? Amunicji wiele nie było, ten jeden miał jakąś dobrą broń też chyba. Co ja postrzelałem tym głupkiem małym i wiesz. Mogłem pomagać, że tu jeszcze jestem. Dobra. Ale było, oni byli do załatwienia normalnie, nie? no. Dobra. To co, możemy zaczynać? Ja. Powiem wam tak ostatnio, że się przełamał na tego papierosa. I No. coraz bardziej mi się lepiej, rozumiesz, papierosa poli niż fajki, nie? To jest dobry. To jakie masz olejki? Jaką masz? Red Bulla. Ale ja mam tego. No to jest bóla. No. E-drink się niby nazywa. On No. ma 6 mg. Ej, a pokaż do kamery. Pokaż do kamery jak to Co wygląda. to tak? Janek. No. Jak naciśniesz, tu się świeci, tam ustawiasz sobie. 4, 5. A, tu jest. Popatrz jakie opóźnienia. No mógłbyś zmienić te. Ja chyba pół, A olejek chyba tak. pół sekund, pół minut. Jeszcze mam ten beznikotynowy jabłko mięta, a potem niby taki mocny standard tabako. Mówcie kiedy. A co dalej do lasu? Nie wiem, jak chcecie. O. To może ktoś teraz inny niech wybierze. Jak No. kiedyś graliśmy, to mieliśmy taką praktykę, że na te takie domki, te takie, które są takie oddzielne, że sam domek po prostu i tam zawsze było dużo broni. To co, wybraliście coś? No na samym końcu możemy wyskoczyć. No dobra. Nie wiem, do jakiegoś domu takiego. Teraz. No, To na dół tam. ja w ten sam dół tu Może pikuję, jak- panowie. Bo do lasku. No, też nie był żywy. O, tu jest na przykład taki domek. Takie nie było. Też są jakieś broni. Czekaj, bo teraz... Gdzie Patrz, wylecicie do lasu? Nie, tutaj. Nie, tam patrzałem gdzie... Do ciebie, tylko... O, tu pod tą chatę, dobra. Może być psińco w mojej chacie. O Boże. Ale strefa jest blisko.
No ale wypadałoby tam broń pozbierać, inne pierdoły. No i te murki, żeby to się jakoś zabezpieczać w razie, jak te frajery będą strzelać, wiesz, nie? No to trzeba. No. Macie tam taką broń? Nie. Ja nie mam nic. Ja mam jedną. No to sobie To zostaw. wygląda Stonehenge, ja? To muszę się nauczyć dobrze tego kurwa sprytu, jak to szybko murować. Kółko i kwadrat. Ja, to musisz być budowlańcem, hopie. No. Kurwa, ją murarz z zawodu Ja? nawet. A, no to ci to powinno iść. No to powinno No. iść, dlatego że Kurde. 2 lata kurwa to kielnią piasek przesypywałem, że nie wiem, no. Czy to kurwa styknie. Ciu. Dobra, Ten się wiewał po nogi to. O, Co jak szuka, ten znajdzie. no, już tam mam mogę. broń, jakby ktoś. Dobra. Ja jeszcze nic nie mam, kurwa, takie szczęście. No mam 3, no to może dobra. O dobra, to idę. Co to teraz był Adamek, mówiłeś? Co? Nie, ja nie mam. Ja No, tu mam jakoś tak do pięknie. kwiatu strzelba, no. Gdzie jest piernik? W pole wiatraka? A, daleko poszedłem. Koło takiego, no, czy to wiatrak, to bym nie powiedział. Piernik żółty. Kurwa zniknął cię, łobuz. Jak mnie kurwa nas zostawiłeś tutaj, no. Pasterosu. Dobra. Nie wiem, kaj wyście są. Kaj wyciśniecie. Jestem tutaj za tobą, ale... To ja Ja idę tam patrzę do za... was. No. Piernik tam jest, no. Tam obiecał coś mi dać, Anek. Aha. O, zobacz. Pany, ja tu idę na chata. Nie. No to czekaj, uważaj. Żeby... Ja żeby czekam na tylko nie piernika, wyłączyć. bo i tak nie mam To nic. przynajmniej będziecie wiedzieć, że Albo ktoś tu poczeka- był. Albo poczekajcie. No ale szkoda, żeby cię załatwili, nie? A, się tam przejmujesz. Jeszcze nam się przydać. No. Idzie piernik. Dobra. Ja hopie, to już łopędzlowane. Jak to teraz się daje? No, co muszę robić? Trójkąt? Nie, opcją chyba, nie? Kurna, Nie, to już... też nie, kurwa, jak to było? To szczylo. Nanek, jak to O! było? Kto to ładuje? Nanek, jak... Z Eski chyba, ale... A dobra, okej, mam już. Plecak, no, zapomniałem. Dobra, git. Dzięki. To już tam strzela ktoś na nagła? No łatwiej dalej. Kurwa. Kurde, ratujcie mnie! To jest kurwa... Ej, chodźcie tu! A teraz! No kurwa, tu lecę chłopie, czekaj, ja już motor wyjąłem. Można to później nie jechać? Kurna! Teraz, kurwa, no wiem. Zabił mnie! Synek. No myślę, że już przyszliście do mnie! Ja. Ja Więcej miałem, musiałem pierdzielę! czekać. Gdzie te kurwy są? Jak się kłócało? R3. R3. Dobra, mam. To co, idziemy tam? No idźcie na żywca. No, To się będziecie przy... tak nic nam nie pozostało, pewnie. Ten jak macie ten wodospad, nie? To od tego No. wodospadu po prawej stronie jakby. Dobra, O te... lewa tutaj, przy drzewie. Bijcie na żywco, panowie. No tam jest po lewej, tam po lewej jest. Jest, góra. No poszedł do To jest tylko budynku. ten jeden, czy ile ich było? Nie, tam ich było kilka. Już ktoś strzela. Ale traf w niego! To nie jest takie proste. No. To chyba jak nie to jest, dobra, prawie. Dobra, ale... O, tam na dole, na dole, na dole! Piernik na dole! Idzie, o dalej, tamty jeszcze jest. Tu, ładuj go! Pięknie, ładuj, wykończ go, wykończ go! Amunicji nie mam. Tam jeszcze ktoś... O, tam jeszcze jeden wskoczył. Biegnie po prawej, piernik, uważaj, z prawej. Jest tu przy budynku. Na plecy, uważaj. Tu górą przejdź. Tam jest amunicja. Dobra. Czekaj, ja tutaj muszę zeskoczyć Uwaga. amunicję, bo...
Którym to da. On tu nie. Trafnie go! O, pięknie, skasuj go, skasuj go! Drugi! Aha, to nie, to ty, dobra. Gdzie? Dobra, sorry. To Nie, ja. bo ja nie mam napisane, No. wiesz? Kurwa. No. A, siemanko Jaki DJ, fart, nie? siemanko, witam cię. Ale jeszcze jeden został. Jeszcze jeden został, to chodź szybko, bo... dobra. Ja się kończę. No, Panowie, bo to burza ja. na was idzie. no to się No, fajnie się- gra. Ej, idźcie tam do, ja tego pierdolę. do tych budynków, co No. już to. Aha, bo strefa was goni. To już chuja. Da Adamek, padłeś! Trzeba chuja da. Kurna. Mhm. Nie może szybciej biec ta kurwa. No już mam pierdol. O, statki. O, jeszcze może szansa jest, kurwa. A ono chyba idzie coraz szybciej, nie? Jak jest mniejsze pole, to Mm. chyba szybciej idzie. Teraz patrz na styk. O, Ale Tomek, to już mnie goni. masz dużo. Mm. O, siemka Easy, witam cię serdecznie. Jaki fart jebany, nie? Farty chuj, Wyjdzie. dobra, a... No. DJ, A ja jaki czekaj, mod? mam Nie coś wiem, nie ci wiem o dać? co chodzi. Masz apteczkę? Nie mam. Dobra, lećcie dali se Dobra. do strefy. O, chodźmy do strefy, to... Znaczy, Zobacz, co tu na górze, ja tu poczekam. Po prawej jest. Tam jest stron. Chyba ten jeden, co został. Przez strefę, czek? Ja już tam w niego nie będę strzelał, bo mam 10. No. A gdzie... Tutaj szedł? a, smolcie go, Tak, lećcie tak. se do strefy. Ale apteczkę może będzie miał. O. Zobacz w kontenerze tam. Jest, jest, tu obok mnie, obok w mnie, obok przyczepie, mnie. przyczepie. Okej? O, pięknie. Wiesz tam to. Kurwa, jaki farciarz. Ja pierdolę. No, a dalej Apteczki nie ma. Apteczki nie ma. Dobra. Idziemy stąd w pizdu. Ile do strefy? Kurwa, jest kawał. Spierdalać, co? No, trzeba. O, O, tu jest skrzynka. Widzisz? Bierz. Dobra. Ale nie. wejdź tam. Na dole Gdzie? jest. Nie, wyjdź stamtąd, wyjdź, do góry. Do góry. Idź do góry. Do góry. Gdzie teraz? Czekaj, wejdź. Obróć się. Nie, w drugą stronę. Nie, do tyłu wróć. Tutaj. Wejdź, dalej idź. Tu kurwa gdzieś muzyczka gra. No idź. Obróć się, bo nie musisz się obrócić w inną stronę. Chyba tu w tym budynku gdzieś. Czekaj. Rozwal ten budynek to. Dobra, ja bym już uciekał, bo 15 Idź do sekund. tego, bo to szkoda. Wbijaj tam. No ale i tak... Rozwal ten mur i Tak go wbijaj. zaraz załatwi. Tak go załatwi A, zaraz. dobra. No nie. Aha, już wiem, która tam była. Ona tam była pod schodami. No, tam gdzie szedłem. Mhm. Prawdopodobnie, bo teraz widzę, że Tomek wyszedł z tamtej strony, to tam była pod schodami. Bo tam ostatnio brałem. Aha, papieros, jaki mod? Aha, sorry. On się nazywa TNS-e. Jaki zamiar. Nie, bo nie wiedziałem o jaki mod chodzi, bo on mi pisze mod. No. Kurwa, mogłoby to trochę szybciej biegać. Tam leci frajer po prawej trzech. Kiedy No, trzeba uważać. Ale dobra, jesteśmy nie aż Ale tak jakie daleko. dynamiczne ustawienie No. telewizora. Nie wiem, Dobra, już chyba DJ, nie wiem o co ci chodzi. Tam teraz z przodu. Przed wami jest jeden. Widzę. No. Widzę, ten skacze frajerzyna. DJ, nie wiem o co ci chodzi. Tam jest. Widziałeś go? No, widziałem.
Ale to ja już chyba nie dobiegnę, bo mam 10 HP i... O kurwa. Dynamiczne ustawienie telewizora. Ja nie gram na telewizorze, gram na monitorze, wiesz? A mam dzisiaj iść na inne prawo. słuchawki i... Powiem, że Szybko. te kreatywy co Jest miałem, przed nami. to Przed są nami, od dupa Po rozszerz. prawej jest 3. To są już teraz od dupa rozszerz. Nie wiem co się stało, ale... O, tu jest bramka. Kurwa, pierdolony ten. Jeb go! Piernik! Kurwa, że nie. Ubij go! Pierdolony ten. Nie było źle, no co. Nie no, zawsze mogło być gorzej. Jak jest, to jest też jak chujowa broń, a przecież wiesz, oni tu jak są ubrani, to też mają na pewno jakieś wytrzymałości, nie? Lepsze. A my jak frajery, to co zrobisz? Dobra, nic. Zbliża się godzina 22. Także ja spadam, No. bo do pracy się muszę szykować. To czekaj ten ostatni mecz jeszcze, nie? No ostatni, no. No, ostatni. Ostatni, no. No to dobra. Teraz... Oj, widzisz. Aha, widzisz, no. To jest jak to, jak pamiętasz na mnie. Zostań, kurwa, Ja i no tam ja muszę do tej lepiej się roboty nie dojechać, kładź nawet. No. A tam 2 korki, kurwa, szybciej przydupisz, ty. No teraz wygramy na pewno. No. Teraz będzie się najlepiej grało właśnie, bo Lanek zawejdzie, nie? To wiesz. Ja i najdłużej. Się idzie w kurwa. No. No też, chłopie, na rano to jest lipa też. No na pewno. 10 to jest góra. Jeśli i tak nie zaczniesz, to siedzisz 2 godziny, pooglądasz coś, zero, knockout, No. nie? Ja dzisiaj miał taki knockout. Hmm? DJ, czy ja zawsze we czapce? Ja zawsze we czapce. Ej, Z powodu tego, wiesz, tych moich może zakoli. chłopaki może gdzieś wcześniej jakoś tam, wylądujemy gdzieś po prostu przy jakimś zabudowanym. Coś zawsze idzie znaleźć Ja. szybciej, nie? Ja proponuję tu zaraz skokać. To mówcie kiedy skaczemy i od razu dawaj. Tu zaro przy tym Tak. miasteczku. O, O, terabek skokał. No, to hop. No dobra. Tu zaro na to miasteczko. No niebieski punkt, tak? Nie, dalej, na to miasteczko. Rozmawiam. Na to dużo tutaj? Dobra. No, Jakiś to frajer wiadomo. wleciał. Chodź do tego czerwonego, tego, z tego. Czekaj. Nie poszli? O nie, Tu. tu już leci. A, tu już leci. Trzeba się pić, nas jest. Dobra, tutaj bitka. Dobra, już mam skrzynia. No. To mam chociaż dupeltówkę, kurwa. No bo ja... Gdzie jesteście, żeby się trzymać jakoś razem, nie? Chuja. Ktoś tu obok mnie był, czy nie? Kurwa, coś mi tu dzwoni. Tam na samym środku są. Kurna! Nanek. Nanek. Kurna, ratujcie! Fuck, leża. Ja pierdzielę. A, dupa mnie gdzieś. Się dobił w chuju. No, dobił. A ja już byłem pod tobą. Kurwa. Kto się tam... Piernik, jaki łobuz, jak ty się tam schował? Z balkonu skoczyłem. A obok ciebie kto jest?
Kurwisko, No no. babskie, no. Jebany mnie Co ty dojebało. chcesz? No babskie. Szmata ruda jebana. Kurwisko, no. Chłopie, i strzelam, napierdalam, a ta dziury ma jebana, to przechodzi. No. Nie? Dobra. Co, kończymy? A jeszcze mają chłopaki. Oni to teraz będą grać, rozumiesz, do rana. Tam jest 3 na samej No środku. to ładuj w nich. No nie trafię. To trzeba najpierw umieć grać. Z daleko. Nie. Na dachu teraz są. To ja bym w ogóle poszedł z tego miasteczka, co? Idziemy. Dawać. Tam środek strefy. Dobra, nic. Ja będę kończył. Tu sobie chłopaki dokończą gra. Ja już lecę do pracy. Jeśli jutro siły pozwolą mi się uda, to jutro też zapraszam na live'a. Jutro też może coś popekamy Fortnite'a i w Koda, w BF-a, Gran Turismo. No, znaczy zobaczymy, jak się tam ekipa zabierze. Gier jest do wyboru dużo, zależy na co będą chęci. Także serdecznie zapraszam. Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji. To nic, pozdrawiam was. Trzymajcie się, cześć. O, skrzynka.